All Party Hills Leaders Conference atum lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Kangthilangso Police Station along Sixth Schedule aputhak cheroktok amei kepadopon. Kedamtang Jangmipo niphai 30 arni Tekelangjun along kedo Malong ari along APHLC Kantilangso Polling Station Committee atum chepatirpiponsi Sixth Schedule aputhak cheroktok amei padopon. Bangso cheroktok amei along aluhi aman pen APHLC tiripi amei ameiphu J.I. Kathar, pachethang chunbang Kursing Timung, APHLC Baithalangso LA ameiphu Bikram Hanse, Korkanthi Constituency Committee kongchunbang Babul Rongpi atum chetongdunsi bangso amei along kachetongdun arat aphan penang an Sixth Schedule aron aputhak than pajirmiponlo. APHLC Kantilangso Polling Station ameiphu kecharipon bangso amei along kongchunbang Moses Taro ahin pensi mei kepha alamthe lapen aluhi kepachini apor enponlo. APHLC tiripi amei ameiphu J.I. Kathar ahin pen mei along lamthe kejaipon atengke Karbi Anglong along kedo constituency 26 along ta APHLC pen kilik chepatedunlapji. Lapen Korkanthi constituency along ke Daniel Teron aphansi parjapdunpo, lapente non amat ke MAC kilik aphan notification pipedetlang apotsi penang an adim ke kilik chedandunji abangphu abangphi atum amen pangdakponpelang pusi thanpon. Onglo, muthe netum hala bang notification pipedetlang apot ma jo, lamarsi netum amen peklangkledetbom. Seta dak abangke Daniel Teron aphansi netum declare tanglo dak abangke. Dak Korkanthi abangke. Si mathalo, lake kachesiklo. Athema Sixth Schedule atengsi eklem nangji apot ma jo. Along aprek ke haihedetji mende, hairem seta candidate abang dovek nangji pusi netum matha. Constituency ko-an bak haiji pusi? Netum 18 ke haiji pusi kematha. Ma non a-situation prek thucheklo pa thikthete la-an ta sose data thekpon. Arnisi Modi vang amat autonomous state ta pupe thang ta pupe ke di. La bang hidi phalang hu tekang chot henlo keklem tekang. Anparta Sixth Schedule lake det kekim aron pinak apotsi anuttin ta Sixth Schedule aron kachinipet nangji apotsi lapuson cheroktok amei pedonangkoklo puta thanpon. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.